Eestis on palju ilusaid sildu. Suurtel sildadel peab olema tugev konstruktsioon ja selleks on vaja materjali, mis on hästi vormitav ja millest saab ehitada massiivseid konstruktsioone ja samas on ta lihtsalt töödeldav. Betoon on väga tänuväärne materjal sildehituse materjaliks. Silt peab vastu pidama kaua. Me projekteerime sildu 100 aastaks. Praegu valmis ehitatud sildad kestavad kindlasti kauem kui 100 aastat, kui neid korralikult hooldatakse. Eestis on veel väga palju kohti, kus saab sildu ehitada. Pärnusse saab sildu ehitada, Tartus kindlasti on ruumi mõne uue silla jaoks ja kindlasti tuleks teha ka lõpuks ära see püsiühendus Saaremaaga.